Halleluiah. Topa Kha Siangtho in zong note hong muak kik teltel ta hen aw. Topa kammal simna mate thu dangte gen ma-in ah nei masa nuam hang ei leh. Tuni Topa hong piak a kammal siangtho Late Lai Siangtho a lian 119. 119, tang 162na ah, van kinusia tampi a ngahpa bangin na thuciamna ah ka lung a dam hi. Van kinusia tampi a ngahpa bangin na thuciamna ah ka lung a dam hi. A nihna ah, Rom Lai Siangtho a lian 9, a neu 25 panin ah 26 ah, Hosea Lai Siangtho sungah keima mi ahi lote keima mi hi ka ci ding hi. Ka ngaih loh mi in ka ngaih mi hi ka ci ding hi. Note in keima mite na hi kei uh hi, a kicihna leitang tektek ah a nungta Pasian tate ka hong ci ding hi. I sim Topa hong piak kammal siangtho tuni-in ah Topa kammal ngai ngiat ding leh ama maipha zong dinga hong pai a tate hi ta leh, online pana hong kikhawm a tate hi ta leh, a kibangin Topa hopihna thupha a thakin hong tung ta hen. Tuni pen tha ngah mahmah hang mate, a lamdang takin Topa thupha hong pia in ah, Topa cidamna hong guan in ah, khualzinna panin zong Topa cidam in inn lam hong kha kik in ah, khualzin gamvak i cih pen, i cih bangmah in ah, mawtaw mileage bei bek hi lo, mihingte mileage zong a bei hi in ah, i cidam lai-ah i len mengmeng kei leh pen i cidam loh ciang khual a kizin thei lo hi mawk hi. Khualzin zawhna cih khawng pen na ci a dam lo in ah hi thei ngiat lo hi. Mawtaw kihawl cih pen a thuneu hi ci-a steering kai ziau tawh kibat hang, a taktak ah pen, na lungsim in na sem in, na mit in na sem, na lungsim in na sem, na khe in na sem, na khut in na sem a khual kizin ahih bangin ah, na ci a dam sitset kei leh mawtaw hawl in ah khual kizin thei lo hi. Tua ahih manin ah cidam taka Topa in thupha hong pia ahih manin khual kizin thei a, cidam takin inn tung kik ihihna tuni-in ah Topa hehpihna hi ci a masa in pulak nuam hi hang. Tua Topa in thakin minthanna tang ngiat ta hen. Tuni-in ah Topa hoihna tampi i pawlpi in i sim toto a, Topa in cidamna hong guan bek tham lo in ah, vai tampite ah zong Topa in hong gualzawhpih ahih banah, tuni-in ah, Topa kammal ka gen theih nadingin zong siapa in hong gelsak in ah, pawlpite in hih bangin hun pha in hong piak manin ah zong pawlpite le siapa tungah lungdamna kong ko nuam hi. Topa in a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni Topa hong piak kammal pen, Late Lai Siangtho lian 119, tang 162na hi in ah, van kinusia tampi a ngah khapa bangin, a ngahpa bangin kici in, mun khat ah a ngah khapa bangin na thuciamna ah ka lung a dam hi, ci-in hih Late Lai Siangtho gelhpa na gelh ngiat hi. Van kinusia tampi tak a ngah khapa bangin, a ngahpa bangin na thuciamna ah ka lungdam. Topa thuciamna cih pen bang dan hi mawk a, bangzah takin Topa thuciamna tungtawnin ah ama mite in a tangtun takteh lungdamna, kipahna ngah kha thei hiam cih pen hih Late Lai Siangtho gelhpa in ah bang tawh kibangsa hiam cih leh, van kinusia tampi a ngahpa bangin na thuciamna ah ka lungdam ve Topa, ci hi. Ute naute, van kinusia a tampi a ngah khapa cih bangmah in ah, van kinusia khat pen bang dan a van kinusia ding? Paisai meh hi ta mawk ahi ve. Van mun khat ah kinusia henla nang ngah lecin, tua pen paisai meh hi. Kawlgam khawng ah ci ni, USA bang ah pen van kinusia in ah tua pum ngah cih dan om lo ahi ve. A zenzen in ah van khawng pen phung hi ta leh, van nengneng, mawtaw hi ta leh, na nengneng hi ta leh, mun khat ah kikoih in, na ngah ahih kei leh lak loh ding hi lel ahi ve. Na ngah hi lopi na lak leh tua pen hong kitheih kik leh nang pen guta hi mawk hi. Tua van pen na ngah hi kei leh lak huan om lo. Ahi hang ei Kawlgam khawng ah bang ci, van khawng pen kinusia thei lel ahi ve. Siang gen leng thei tek ding viang. Tu laitak bel tua ci hiam thei lo maw. In ah, i Kawlpi panin ah, Tedim panin ah, Mandalay bang, Zangkung bang zin suk lehang, i van i koihna ah pen kidop kul hi. A hangin bang hiam cih leh guta nak tam ahih cianga i mawhsak nai lo. Kawlte pen nidanga guta mahmah hi ve. Vanneng khat pen na nusiat khak le amau la hi pah lian ahi ve. Tua cih thadah pen saika nangawn pen hong khem bawlin na van pen tua dana hi na van gu hi lai hi. Van gu, van sungah bang om ding, min van a puak ciang van sungah na manpha om dingin tua pen zuak ding maw bang maw cih khat hi mawk ahih manin mawk ngah nopna tawh tua dana van pen kigu hi zen ahi ve. Inah van pen i Kawlgam khawngah hiti dana kikoih khak le min zong la nang zong la hi ta mawk. Tua ahih manin mawk ngah ding pen mihingten ngaihsun hi hang. Bangmah thaman piak kul kei loin mawk ngah ding. Gentehna in lampi pai kawm inah sum bang pen dollar 100 lai katpi khat bang na kei zenzen hen la hileh tua pen ka laisai nuam si nge cia kitawm ding hi mawk ahi ve. A taktak a top khuan a om lo hi. I top tak cianginah i thalawh ngekngek zong pen ei nasemte bang ci ni thek kiphiat zawh cianginah Hakha company nasemte 2000 ngah ding haksa peuhmah hi ven maw? Tua pen lampi ah 100,000 lai kat khat bang na kei mawk leh na nasep lohin kha bangzah om hi ciat thei ding ci mawk ahih cianga kinak lungdam mahmah ding mawk ahi ve. Tua na sep lohpi, na thalawh lohpi a na ngah sum lom khat ahi zongin, na khat ahi zongin, kuamah tawh kisai lo na ngah, na lungdam na zah leh Topa thuciamna pen hong tangtun tak ciang na lungdamna kibang hi a ci nuam hi zen ahi ve. A telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Ute naute, Lai Siangtho lui sungah Pasian mi masaten bang ci, Abraham a kipanin Pasian in thuciamna na pia in na nitun lo hi. Thuciamna pen a kingak ngekngek ahi ve. Bang ciang tung ding cih thei lo. Ahi hang Pasian in hong ciam ahih manin tangtung ding hi cih khat pen thu um mite sungah Pasian muanna tawh, lametna tawh ngak gige in na om uh hi. Abraham bang zong i theihsa bangin Abraham kum 100 pha a, a zi kum 90 pha in, ahi hang ta nei lo a, Abraham aw, ta kong pia ding a, nang kiang panin a piang ta in na gam luah bek ding hi cih thuciamna Pasian pia khin hi. Ahi hang leitung ngeina a zah amah a zi in, a zi pen a sikang ta hi. Piang thei nawn lo ding hi ta. Ahi hang a thuciamna om in, a tawpna ah Abraham zong khat veivei lungiang kha ding ahi hang Pasian thuciamna om a, i ngak cite in a tawpna ah a tapa Isaac hong piangkhia hi. Thuciamna cih pen ngak kul a, Pasian thuciamna a piak teh a piak bang ngeingei in thu zong ciamin a piak bang ngeingei in tangtungsak hi. Tua bangmah in ah Pasian mite in zong Pasian tungah thu i ciam teh mot ciam ding hi lo hi. Na piak zawh kei ding le pum ciam ding hi lo. Na ciam a na piak zawh kei leh Pasian tungah thuciamna pel na hih manin nang tungah mawhna om hi ta hi ve. Mi pawlkhatte in ah, bangci diam aw, upna kamciam khawng ahi zong na khat peuhpeuh kamciam a kihih teh olno khat in pia lak hi. Tua pen a taktak a piak ding hi lo hi. Pasian kiang na ciam nak leh na piak ciltel kei leh Pasian in na kamciam banga na piak ngiat ding, na sep ngiat ding deih hi cih pen i tel ding thupi ahi ve. Halleluiah. A telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni hih Lai Siangtho in bang ci, van kinusia a ngah khapa bangin Lai Siangtho mun khat ah ci hi. A ngah khapa bangin ci hi. Van kinusia, kipum nusia cin. Tua pen kei bang Malaysia om lai in ah ci ni, Malaysia om lai in ah sum zat ding nei lo kai ve, nei het lo in ah. Tua leh hiah ka sanggampa tungpi tua hi lai zong ei, KL kim tengah e. Tua hiah Hari Raya ciangah mite vak zihziah ciang ka vak vua leh, ka vak vua leh, tua leh ka lawmpan ka mai-ah 50 lai hon khat a kia mu kha lian. Tua leh ka mai-ah man hiai cin kuamah thei lo kala tetsa tawm lian e. Kei zong aw hi maw ci, kei zong pai, ka pai phei leh kei zong dal nih khawng mun khat a kia lai. Na kia in kei zong tawm kha kai ve. A taktakah van a kia cih khawng i top pen kei a bangin ah na mei hoih het lo hi. A tamzaw in sawng ahi ve, top lo ding hi zaw ahi ve. Ahi hang lawmpan tawm in, ken zong tawm in ah ka lungsim pen nuam mahmah hi, kithalawh lo hi ciangah 50 lai khawng a na kiat ciang ni khata 50 kingah lo ven. Kinuam mahmah mawk ahi ve. I lungsim khat nuam, hoih maw hoih lo maw ci lo, ahi hang i lungsim khat nuam pong ahi ve. In tua mah bangin ka nuam lohna khat hong gen ning, tetci pang ka hi bial zongin ah. Mandalay ah GTI ka kah ding lai in ah, GTI kah pen, ko kah lai haksa peuhmah hi ve. Haksa peuhmah in ah, buai ngahten zong interview ve, tan 10 ongten zong interview ve, MA ongsaten zong interview ahi ve. Tua zah dongah interview hi in ah, a ngahte bek GTI kah thei. A kah zawh cianga GTI i hon khit zawh ciang kumpi nasep ding pen a ong khinsate pen lampi honsak hi lai ve. Sauluzi cih khawng, semiang cih khawngah pen nasep ngah ding ti cia hi lai. Tua dan hi mawk ahih ciangah GTI ngah ding haksa lua inah, kei zong college kum 4 ka kah zawh ciang GTI ka seuh leh ngah kha citciat. Ngah kha citciat ka ciah GTI kah ding hi ta inah, tua leh kham lamah ciahto. Ciahto in GTI kah dingah kisam teng lai kong laidal teng pawsuk in, tua leh ciahsuk. Ka ciahsuk leh Mungzua ka tun tak ciangah Mungzua tung inah, ka van teng uh sang kah ding pawlkhat teng pen, mawtaw hi dana bupsapin ka van teng uh hi cia, sipiate ka ap a leh sipiate an mawtaw tuang tensak. Hi ta ngei dei ci, Mandalay a tuaksuk, ka tunsuk teh. Mandalay ka tun tak cianga ka van teng ka lak uh tak cianga bek nih in ka laikung ka laidalte ka zite kah nading ing hong susian meitu pong san ta se, pong san seven a kipan Khamtung gam pana ka lak teng matpongte na kipan tua ka koihna bek pen om lo hiau. A mawk peuhmah Mandalay tungsuk, ka gei tungsuk, tua pen ka van bek khat om lo, bek khat bek om e. Ka lasa buai bang ci mawk ding, Khamtung ciahto ding ci, ka sum la hia sunga om ka neih sunsun teng. Tua cia kici thei lo. Tua ka tamate kiangah ka apna le hong letkhanna om ahi ve. Bek tungah ci ni na, laidal pisa dana kikoih ticket ci ni maw, pass card om inah, tua pen hia om hi lo hiam ka cih teh amau la ong thei e. Hi mah ei, bangbang teh le ong na zonsak nu, na kansak nu, hia san khawng kinusia kha hiam, ahih kei leh mawtaw dang khawngah kiten kha hiam ci ong kansak nung ci. Tua pen mawtaw dang khawng na ten mawk le hi lai nga ding, ol peuhmah lo ding. Sum la kinei nawn lo hi mawk, laikung laidal teng khempeuh. A GTI kah nading ka lai nangawn tua tung om ahih cianga buai cih taka buai zinah ka lungkham inah, tua leh bangbang ta leh ka gei a ten bangbang ta leh, sanggam aw, hoih takin na om phot in la, nang le nang om in la ong kansak nung. A tawpna i muh zawh kei le zong pen a kilawm khatin kiho diang ci ong ci uh e. Ong ci-in kei zong kal khat khawng sang lut lo a ngak ci taka ngak. Ngak inah a sawtna ciang phung ong set inah, na bek om ei ci-in ong phung ong set. Kei zong pai inah ka va et leh zong kilamen nawn lo ve, ka lungsim nawngkai khin ta ahih cianga ka bek na om e. Bangci mawk a hia ka cih leh mawtaw dang khat ah na kiten kha hi ci. In ka bek ngah kik. Tunin ka cihnopna, van kinusia kha a ngahpa bangin thuciamna ka lungdam ci. Mi van hi lo, kei van nangawn mang hi ci-a ka ngaihsutsa ka ngah kik pen ka lungdam lua mahmah ahih manin, hih Lai Siangtho ka muhte bangzah takinah, thuciamna lungdam huai hiam cih hih lai-atpa i lungsim sung khansa ciat ka phawk hi. Tua ahih man ute naute, tanglai-a mi siangthote Topa thuciamna na ngak ngiat uh a, upna tawh na ngak in, lametna tawh na ngak in, a khan nangawn, a kum nangawn, kum tampi phato in na ngak uh a, tangtung pah lo hi ta se leh lungduai takin Pasian thuciamna na ngak ahihna pen tuni-inah a thakinah kikumkhawm nuam hi hang. Ute naute, Israel mite zong tua bangmah inah Pasian tawh na kalsuan khawm hi kici napi inah khat veivei a Pasian tawh kigamla uh hi. Israel mite inah Pasian, Mosi in Israel mite makaih, Joshua in makaih hi napi, makaih in Pasian vangliatna mu, Pasian kiang paninah kamsangte in, kamsangte Pasian hopih in, kamsangte tungtawn panin amau, Israel mite makai uh a, Pasian i lamlahna tawh kalsuan hi mah ta se leh Pasian pen um thei lo hi. A hangin bangci Israel mite a Pasian mu lo uh. A Pasian a gen ciang amau tungah gen loin kamsangte tungtawn paninah a makai Mosite tung gen bek ahih Pasian mu lo hi. A muh loh tak cianginah Pasian in bangci ngaihsut hiam cih leh, bangbang hi ta se leh hihte in Pasian lim khat a muh theih nadingin bawl leng hoih ding hi ci-in thukham singkuang bawl uh hi. Thukham singkuang na bawl inah Pasian geelna bangin thukham singkuang khat na bawl uh a, tua sungah bang na koih hiam cih leh nam thum na koih hi. Nam thum na koih hi. Tua thukham singkuang sungah thukham nam 10 a kigelhna suangpek na kikoih hi. Manna koihna beel na kikoih hi. A nihna, a thumna bang na kikoih hiam cih leh paklim ahi a hing Aaron ciangkhut na kikoih hi. Pasian a kici, Pasian a kici gupna bukim, gupkhiatna bukim sungah Pa, Tapa, Kha Siangtho om bangmah in Israel mite in Pasian a muh theih nadingin, Pasian vangliatna a muh theih nadingin Thukham singkuang na kibawl a, tua sungah tua nam thumte na kikoih ngiat hi. Tua nam thumte pen a kikhen thei lo. Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho bu khat ahi bangin Pasian bu khat sungah, Pasian ahi bu khat sungah amah na om hi. Tua thukham singkuang pen a koih nading munah kikoih in, a kikoih teh a pua ding nangawn pen mi mawkmawkin pua thei lo a, Levi mite kiseh lian hi. Levi mite kiseh, a kisehte bekin pua thei. Thukham singkuang kuaman neh thei lo, en thei lo. Tua mah bangin Jordan gun a kantan laitakin ah Joshua in ah a mipite Jordan gun a kantan laitakin ah Pasian genna om bangin thukham singkuang puate masa a Levi mite in pua in ah, tua zawhte siampite in zui in, siampite le mipi kikalah tong 2000 kigamla ci lai ve. Halleluiah. Ute naute, tua Pasian vangliatna, Israel mite na Pasian uh hih danin a vanglian hi mawk maw ci a muh theih nadingin mite tawh kibang loin kihalsak hi. A masa pen in thukham singkuang a pua dingte kisehte lian in pua a, tua khit zawh tak ciang siampite in zui in, siampite in a zuih zawh ciang mipi in a zuih nadingin tong 2000 kigamlasak in ah Jordan gunah a kantan in a pai uh a, a pai tak ciangin ah thukham singkuang pai in siampite in Jordan gun gei tui a tolh lian laitak in ah, tui a kawtna mun tolh lian laitakin ah Jordan gunpi pen khawl in ah a sak lamah tui khempeuh na kil hi ci Lai Siangtho sungah, Joshua Lai Siangtho lian 3 ah na kigelh hi. Tua zah dongin ah Pasian vangliatna Israel mite a muh theih nading Topa Pasian in ah hih dan hi ei, ka vangliatna a lim ci-in na lak ngiat hi. Thukham singkuang a nehte peuhmah pen si uh hi. Kineh thei lo hi mawk, ki-en thei lo. Pasian hi mawk ahih manin ki-en thei lo hi. Tua zah dongin vangliatna na nei hi. Tua ahih manin ah tua vangliatna pen koi pan hong kipan hiam cih leh, siampi Eli khut sungah thukham singkuang na bawl in ah, tua panin ah a galdona uh ah zong Israel mite in ah gal a do takteh tua hun laitakin siampi Eli uk laitakin ah kumpi cih bang om lo hi. Kumpi om lo, siampi le kamsangte bek na om a, Israel mite pen siampi le kamsangte in na makaih in ah Filistia-te tawh na kido in om tak ciangin ah tua thukham singkuang na pua in ah gal na do uh hi. Thukham singkuang puak uh ciang galte zo hi. Thukham singkuang tawh a omkhop lote galte lel uh hi. Tua hi in ah Samuel masa a lian 9 neu 1-na ah Filistia mite in thukham singkuang na man uh hi. Bangci na bang hiam cih leh Israel mite in ah galdo in a do tak ciangin ah tua thukham singkuang pen Israel mite mawhna hangin ah Topa Pasian in ah Israel-te na nungngat ahih manin Filistia-te thukham singkuang na matsak uh hi. Matsak bek tham loin mihing 30,000, hiamtawi 30,000 zong si hi ci-in ah hiah na kigelh hi. A kigelh takte bangci a, galte in tua thukham singkuang tawh hong pai a, gal hong kido tak ciangin ah nasia takin ah hih pen Israel-te Pasian santu biakkanpih Pasian tawh tonkhawm uh hi ci hi. Israel-te bek hi lo, a galte nangawn in thukham singkuang pua hong pai, gal hong do takte a Pasian tawh hong paikhawm uh ci zen ahi ve. Tua ahih manin ah eite pen tua Israel mite Pasian, a vanglian Pasian, santu biakkanpih Pasian, Mosi makai a kanpih Pasian, vanglian Pasian bangci mawk ning ci-in lamin ling kelhkelh zah dongin ah na hi uh a, Israel-te i thuman lohna hangin ah Filistia-te in na matsak uh hi. Bangtan vei matsak hiam cih leh Eli hun sungah kha 7 sung na matsak uh hi. Thukham singkuang pen Israel-te khut sung om nawn loin Filistia-te khut sung om ta hi. A om tak ciangin ah Israel mite in gal a do hang zo nawn lo uh hi. Bang hang? A Pasian tawh omkhawm nawn lo uh hi. Tua ahih manin a gal zo zo nawn lo, a galte in amau leh zawh, sila in man cih bangin na om in ah Israel mite i thukham singkuang pen, thukham singkuang pen Filistia-te in bangci hiam cih leh, hih pen Israel-te Pasian hi mawk ahih takteh eite Pasian tawh koihkhawm ni ci-in na koihkhawm uh a, Dagon in ah a pasian koihna, Baal pasian a kici Dagon lim a kikoihna munah tua thukham singkuang na koih hi. A koih tak ciangin ah zante bangci, thukham singkuang tawh koihkhawm ahih man zan ciangin bangci hiam cih leh tua a pasian lim pen, a pasian lim pen zan ciangah a lu na kia, a khut na kia cih bang na kia zel, na tuk zel dan ahi ve. Na tuk zel ahih man bang si mawk a hi ci-in ah a va uh tak ciangin ah amau i Pasian pen tua dan na ke zel hi. A khut na kitan zel hi. A kitan zelte koih kik zel in ah zingzan ciah tak ciang tua bang na hi zel ahih manin ah hih pen koih khawm leng piang lo ding ahih manin hih pen mundang ah i puak kul hi ci-in Filistia mite hong kikum in ah, Ashdod a cihna mun ah hong puak uh hi. Ashdod ah hong puak uh hi, hong puak tak ciang Ashdod ah ten zong thukham singkuang amau i theidan bangmah in hong koih in, hong koih tak ciangin ah tua san a om mite pen tua thukham singkuang in gawt mawk hi. Bang natna hong tuak? Ta lunghamsak gawp in ah mi khempeuh uilut natna veisak hi. Uilut natna i thei kha hiang, uilut natna cih khawng. Uilut natna veisak hi ci. Tua pa, meima tum ci dia. He, tang i cih pian dan meima tum. Tua ahih manin ah tua dan hong thuak ngeingau tak haksa hi hang hi ei ci-in, thukham singkuang mawhsak in ah tua panin ah Ashdod panin Gath ah hong puak uh in, Gath panin Ekron ah hong puak in, a ban a ban in ah uilut natna thuaksak mawk ahih tak ciang hong puak kawikawi uh hi. Hong puak kawikawi in a tawpna ah koi san hong tung hiam cih leh Ekron hong tung uh hi. Ekron a tun ciang zong uilut natna mah vei mawk ahih man hih pen piang lo hi. Israel te Pasian, a Pasian amau kiang mah i puak kik kei leh piang lo hi. Eite Pasian zong a khut kitan in, a ngawng kitan in ci bangin ah, kitansak mawk ahih manin ah hih pen piang lo hi ci-in ah, puak kik dingin hong gel uh a, hong gel tak ciangin ah bangci danin gel hiam cih leh mot puak thei om lo ding hi, hih a Pasian uh hi mawk ahih tak ciangin ah ci-in bang bawl hiam cih leh uilut lim kham, uilut lim kham bawl hi. Simbeng lim kham ci-in uilut lim bangci dan a bawl hiam thei lo maw? Kham lim nga ta, zohtu dan suak ve. Kawlgam a thei dih veu cin tua zohtu a kibawl dan a, tua dan a bawl in ah simbeng lim kham nga bawl in uilut lim nga bawl uh a, tua panin Bethshemesh a kicinna mun ah na puak uh hi. Na puak in a puak tak ciangin ah tua san ah tawlkhat pia sung om hi. A om tak ciangin ah tua san a omten bangci, hih Israel te Pasian hi mawkmawk, thukham singkuang cih hi mawkmawk ci-in mu nuam ahih manin a kim va nei in va en uh ahih man tua san ah mihing 70 si hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na kigelh hi. Ute naute, Pasian pen bangzah a lian, Israel te Pasian bangzah a lian. Israel mite lamdang sa lua a Pasian mu lo mawk ahih tak ciangin koi dan hi diam ci-in na mu nuam uh hi. Thei nuam uh hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangin hih thukham singkuang na bawl in, tua thukham singkuang tungtawn in ah uilut natna zong na vei lo in ah, Israel te tungah haksatna tampi tak a galte tungah hong tung hi. Eli hong sih tak ciangin ah, Eli hong sih zawh tak ciangin ah ama nungah Samuel in ah, Israel te hong makai leuleu in ah Samuel ukna sungah, Samuel ukna sungah kum 20 sung tua thukham singkuang tawh gal na do uh hi ci. Kum 20 sung thukham singkuang tawh gal na do in Samuel in gal zo a, Ziph, Mizpah le Jeshanah kikal ah Samuel in ah gualzawhna Ebenezer ci-in ah mual na phut hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na kigelh thei hi. Ute naute, thukham singkuang i cih pen Pasian hi mawk ahih manin a vangliatna gei-ah kuamah om thei lo hi. Tua Pasian ahi Israel te Pasian in ah, tuni ciang dong eite i theih theih dingin eite tawh omkhawm Pasian, Kha Siangtho Pasian na hi a, na khempeuh tungah ukna nei-in mihingte nuntakna kem bek hi lo, mihingte nuntakna khempeuh i sih dongin tavuan hong la Pasian ahi hi. Halleluiah. A telsiam ding Topa thupha hong pia ta hen. Ute naute, tuni in ah Pasian thukham thuciamna i cih pen bang hi mawk hiam? Eite bang hong ciam mawk hiam cih tuni in ah kikum khawm lai nuam hi hang. Tuni in ah Elisha le Samaria, Samaria ki-um cihna thu zong kikum khawm nuam hang ei. Zaza ngei tek ding hi hang. Samaria ki-um cih, Samaria kulhpi pen nasiatakin kilam a, kulh kilam ciang nasiatakin kilamin a pualam panin ah kulh kongvang lo nga lut theih nading om lo in ah hoihtakin kilam sitsetin a kilut theih loh nadingin ah dalnate kibawl a, Samaria kumpipa Ben-hadad in tua kulh sungah omin a mite tawh lungmuang takin om hi. Om laitakin ah Ben-hadad a kici Syria kumpipa in Samaria kulh hong sim hi. Hong sim tak ciangin ah, hong sim in ah, tua hong sim nadingin ah bang hiam cih leh kulh pen amau um cih phot ahi ve. Um cih dikdek phot. Ni khat hi lo, kal khat hi lo, kha khat hi lo. Sawtpi tak um cih ahih manin kulh sunga om Samaria mite mundangah an lei ding hi hong pusuak thei loin kulh sunga om an teng mah le amau sunga nek le dawn teng mah kilehlei, kilehnek uh ahih maninah an le tui bei ta inah kial hong tung hi ci. A galten um cih ta mawk. Um cih ahih ciang bangzah tak haksatna hong tung hiam cih leh lalutang khat ngun sekel 50 man hi ci, lalutang khat. Na lungsim na ngaihsun leu cin. Gamlo uih bul hai khat ciangin ngun sekel 5 manin. Tuate khawng pen siang gen leng nidangin ne kha khol ngei lo ding ahi ve. Ute naute, khamtung gamah kial hong tun khawng, kial tunga nek le haksat khawng no na tuak kha ngei uh hiam? Ko bang tuak kha ngei hi ung. 1980 kim pawl neu mahmah. 85 pawl hi a, guk pawl hi a, neu mahmah ing inah. Guah pen mat zeta hong zuai tak ciangah ei Zogamah vaimim kicing thei lo, vaimim cing leng hak tawh po ai ciangah piang ngiat lo. Ko bang kum khata nek ding pen ka pate nah nasia taka lo a khawh. Kum khat nek ding pen bung sawmsawm khawng bek nei ngai ve ua. Hi inah guahtui kam nai lo a an tawh a kipai e. Tua zah dong inah haksatna kituak hi. Tua bang dan inah hiah Samaria khua sungah tua zah dan inah, tua bang dan inah kial hong tunga, hong tun tak ciang inah nasia takin mite nek le dawn haksa sa uh hi. Haksa hong sa uh inah bangzah ciang dong kial hong tung hiam cih leh nupi nih ta khat tuak nei uh a, i nek ding om nawn lo e teh bangci mawk ding tunah ei pum sih sang i tate go in, tuni nang a na ta go masa ni in, ne masa ni inah zing ciang kei a ne ni ci. Tua hi leh nang a khat in nang a hi in ne masa ni ci, khat in nang a ne masa ni ci cianga, tua hi leh piang kei zinah an lah an ne lo zo lo a lah om lo mawk hi tak ciang gawh ding thukim hi mawk teh me sawk ni ci-in, a nih tuakah me sawk in khat in a ngah penpen i ta go inah ne uh hi. A nek uh tak ciang inah khatveina nupinu khat a ne. A zing ciang inah a khat a ne leuleu ding cih tak ciang tua nupinu a ta na sel ci. A ta na sel ahih cianga, a ta na sel inah nek ding phal lo. Phal lo tak cianga tua nupi khat nu inah ama ta kine khin ahih ciang bang hang nang sel peuhmah ci inah kia kitawng inah a om laitaka kulhpi tunga lam siausiau kumpipa om hiuhiau mu ahih manin galmu inah tua nupinu in bang ci, kumpipa aw, huh in, hehpihna tawh hong huh in ci-in otsan hi ci. Otsan tak ciangah tua kumpipa in bang ci, bang hi mawk ahi a ken kong huh thei ding pen Pasian bekin nong huh thei ve, ken kong huh thei ding, kei zong kial tung hi ven ci ahih cianga, tua leh tua nupinu inah, hih nupinu inah zan inah i tate gilkial e, i gilkial e tak ciang inah tuni nang a ne masa ni inah kei a zing ciang ne ni hong ci-in, tuni tak ciang inah ama ta nek ding hun tak ciang amah na sel hi ci mawk. A cih tak ciang kumpipa ngaihsutna sungah ka gam hih zah takin kial tung hi ta mawk maw ka gam sungah ci-in kumpipa lungsim na sa mahmah in puanhampi silh inah kilehleh hi ci. Ute naute, Kawlgam thupiang khat gen nuam ing. Mahsahlah Ne Win hun lai-in bang thu piang hiam cih leh, Ne Win hun lai-in ah kumpite in a nuai-a te thugen um lelin, auh ci tawngtu le tamate i nasep hi, a nuai-a mipite i nuntak zia tel lo ahih manin, a nuai-a te gen dandan kilet khan to in kikhem toto hi tak cianga, kikhem toto in ah tua U Ne Win te U San Zu te hong pai ding hi ci-in Tawngu kim dan ahi ve. Hi in ah hong pai ding ahih tak ciangin ah tu-in ah kumpite in siman king hi in ah buh pen a tan laih tangtaka suan ding. Mipite in nidanga suan ngei pen tang lo khawng ahih ciang i ut dandan, pawlkhatte in a zing deih, pawlkhatte in a vang deih, i deih dandan a kisuan, tua dan hi lo. Saipio ni, nipi ni a tawh suan ding, a tan lai-a suan ding cih siman king tawh nei ahih manin, tua dana suan dingin ah kumpite in hong en ding, U Ne Win te U San Zu te hong en ding ci. Tua leh a nuai-a ten bang ci hiam cih leh, a buh no ding om lo, buh suan a ding om lo ahih tak cianga mun khat zang hot in ah buh kisuansa, mipi in buh a suansa a hingsa bot ci ahi ve. Bot in ah tua hingsa hi-a mipite suansana munah buh note bot in ah hih santaka saipio zi tua uliante hong pai nading mun a cihna munah buh suan uh hi ci. Kitang taka suan sitset. Suan sitset inah tua uliante pai, uni unte, usanzute pai in en inah tua dan maw ci man khawng kizaih ka laisai ci inah. Tua sana man khawng kizaih in a ciah zawh ciang inah hih buh no pen hia pa ma lo neite i lo a a suan hi mawk a te ci in bot leuleu in suan leuleu ci ta zen ahi ve. Kumpite na nuai-a thupiang thei lo, tua tawh kibang lian ding ahi ve. Hih kumpipa, Samaria kumpipa in a nuai-a thupiang thei nawn lo, a gam sungah hih a ta kial a tun lam thei lo. Thei lo ahih maninah tate nek zah dong kial a tun lam thei lo ahih maninah, no zen aw, ka gam sungah hih a ta haksatna tung maw ci inah kumpipa na sa inah, hih pen koi pan hong piang hiam ci ngaihsut teh, hih a Pasian mipa Elisha hang ahi ve. Aman guah ka kangsak hi ven ci inah Elisha tai a khan in hong man ta uh hi. Elisha peuhmah ka thah kei leh ci inah kumpipa hong kiciam ta hi. Hong kiciam inah, hong kiciam takteh, kiciam bek hi lo, Elisha that ding hong pai hi lai. Hong pai tak ciang Elisha in, hih pa hong pai ei, kumpipa in kei hong that ding hong pai hi cih thei ahih cianga, a nasemte kiang kong pen na hon peuhmah kei na khakcip un ci. Tua leh kong hon peuhmah lo khakcip inah, tua kong gei ci dana hih cip uh hi. Inah bang hong ci, Elisha in bang ci, kumpipa kiangah, kumpipa mah that dinga pai, bang hang peuhmah mi hih zah ta inah haksatna a tun nading nang bang hang inah bawlmawk na hiam? Hih kul hong ki-um cia haksatna a tunna pen nang hang hi, ci-in kumpipa in thah sawm. Hong pai kawmkalah Elisha in bang ci, zing ciang tu bang hunin Samaria kulh kongpi ah an nel lawh khat sekel 1, mangbu ham lawh nih sekel 1 in kizuak ding hi, hong cisan ahi ve. Ute naute, an hong miau lo, mihing sa kine. Ahi hang tuni a mihing sa kine, a galte in um cih. Kial tung nek ding om lo. Tua kawmkalin Elisha inah Pasian kiang pan thuzakna tawh bang ci, Pasian thuciamna bang hong pai, zing ciang tu bang hunin Samaria kulh kongpi ah an nel lawh khat sekel 1, mangbu ham lawh nih sekel 1 in kizuak ding hi, ci-in na gen hi. Hih thugen pen kumpipa khut ngakna pa kongcing pan um zo lo ahih maninah, Pasian na cih mahmah un zong vantung gam nopsakna kongpi hong en la, vantungah om na si hauhna khem hong khiatsuk phial mah zongin piang thei lo ding hi, ci ta mawk. A cih tak ciang Elisha in bang ci, na um lo mawk nai tak cianginah na up loh banginah na mu kha dinga, na ne kha kei ding hi, ci hi. Sanggam u le naute, tuni-inah Pasian kamciamna i cih pen hi mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian in a mite kamciam, a kamciam ciang a cih bang tangtungsak hi. Kial tung ding a cih leng kial tung hi. Guah zu lo ding a cih leng guah zu lo hi. Pultutna tung ding a cih leng tung mawk hi. A cih bangbangin tangtung lian a, Pasian in a kamciam a na sem hi. Ute naute, tua zahtakin haksatna om kawmkalah bang thu hong piang hiam cih leh, miphak lite, zaza ngei ding hi hang, miphak lite nuntakna, en nek le dawn lah nei lo. Tulai danin tuat leng Kawlgam danin telnop ding hi. Plastic cover nin teng cover a tawi-a zuak ding cih zawzen lah a plastic nangawn om nawn lo. Bangmah nek le dawn ding om, sih ding bek hi ta mawk eteh, miphak lite a cian kungin bangmah ngaihsutna nei nawn loin, bangmah hi ta leh kulhpi sungah kong gei-a om miphak lite inah kulhpi sungah lut leng kial tung, kulhpua pai leng gal in um ci ahih manin, kial tung le kial tungte lakah pai leng nek ding om lo, si ding, galte lakah om leng si veve ding ahih manin, bangmah hi ta se leh ci-in ngaihsutna ong nei in, tua ngaihsutna tawh Samaria-te i gal kempi, a galkap honpi omna ah pai ding hong khentat uh hi. Ute naute, i nuntakna sungah leitungah bangzah ta in haksa mah ta se leh, tuni-inah na gualzawh nadingin pen a kisam bang hiam cih leh, Topa Pasian lamlahna kisam hi. Halleluiah. Topa Pasian tawh thu ngen lecin, mite haksa hi, piang thei lo ding hi cih kawmkalah Pasian in nang hopih dingah lamdang takinah gualzawhna ngah thei ding hi teh. Tuni a thupi penpen Pasian ahi ve. Pasian in a kamciamna le Pasian gen bangin na man ding thupi hi. A telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, miphak lite gengen sang bangmah inah miphak lite hong pai a, Hong pai takte Pasian in a kamciamna tangtungsak nuam ahih manin Syria galkapte omna phual hong tun ma deuh in ah bang ci hiam cih leh, tua miphak lite kheging pen galkap honpi bangin, sakol galkap honpite i kheging bangin, galkap honpite hong paidan bangin ah zasak mawk in ah, Syria galkapte na ka lai bang bang ta le cih na ka lai kithawi tai ka lai hi manman pa tai a man, man ding man pasalte bang pen tai in a puan a man le a sil le a lawmnu bawri man kha sil kha ci te nai ve. Numeite bang pai a ka lai sai hi a ci le a man le pasalte i puan khawng lawng pen khawng teng kha ci. Tua dan a tai, tai kek hi mai. An le tui la ngaihsun man lo. A late la ngaihsun man lo. A giahphual panin lawmte nong delh hi ta ve e maw hi Israel-te ci hi mawk ei. A Pasian tong kithuah ta mawk ei tuna cina. Ek bang ci dia maw. Delzen a tai. Delzen a tai cih taka tai zanpi mawk ahih cianga tai in ah tai takte Jordan gun dong tai hi ci. Tai in ah tua miphakte le hong tun tak cianga nuai ci-in ah amau pen Pasian in Kha Siangtho in hilh hi mawk a tak cia launa om nawn lo, ka siu long phamawh lo. An ka nek ding thupi hi maw amau pen. Tuni an ka nek ding ka muh ding thupi hi lel. Mai kum a ding hi lo. Tuni in an ka nek ding ka muh ding thupi hi ci-in hong lut tak ciangin a nuntakna ki-it nawn lo a hong lut tak ciangin ah tua a giahphual a an le tuite a lim mahmah a bawl, itza kuaite, hiasena a bawl an tuamtuamte hong mu in ah, ne in ah ka lai giahphual khat pan khat tai in ah pai in ah, pawlkhatte na henching na nusia, pawlkhatte na suaikhi na nusia ahih manin tua teng kaikhawm in ah amau nasiatak in buai cil buai cia hi ve. Ute naute, tuni in ah Pasian na up leh Pasian upna i cih pen a om pahna zong hi lo. Pasian kiang thu i nget ciang zong, Pasian hong piak ding ciang zong a masa bang pai hiam thei dih ve aw. Pasian in lungnopna le khamuanna khat hong pai ahi ve. Halleluiah. I thungetna hong dawn ding ciang bang hong pai masa? Na lungtang sung na lunghimawh mahmah laitak thu na nget takte Pasian hi hong dawng, Pasian hong dawng hi cih na theih nadingin lungmuanna khat hong lut masa hi. Halleluiah. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua leh tua miphakten tua vante hong kaikhawm, hong kaikhawmte bang ngaihsun a ngah thei hiam cih leh, ute naute, hih san mun thupi sang ei. Hih san a om om mawk in hi mawk leng khua hong vak leh amau teng hih kik leh ei teng that lum kik ding hi cih ngaihsutna nei thei uh hi. Halleluiah. Ute naute, nopna na ngah ciang zong pen hih nopna ka ngahna pen Pasian thupha hi a, Pasian deihna bang nungta ding hi, Topa'n bang deih hiam cih ngaihsut theihna pen Pasian Kha Siangtho lamlahna hi. Halleluiah. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua miphakten bang ngaihsutna hong nei lian hiam cih leh, eite va pai ni, an tam lua, silh le ten tam lua ahih manin ei puakkhiat zawh ding hi lo. Tua kulh kongcingpa kiang va gen leng, kulh kongcingpa'n mipite, Samaria kulhpi sungah mipite gen leh tuate nong la leh eite nungta ding hi hang cih ngaihsutna hong nei thei lianin, mite adingin ah an le tuite a ngah theih nadingin, mite nuntak theih nadingin ah thupha bawl in ngaihsun thei hi. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ute naute, i Khristian nuntakna cih mawk pen ei bek nuntak sawm ding hi lo. Ei bek hauh sawm ding zaw lo. Ei bek lawhcin sawm ding hi lo. I pawlpi mite amau zong a lawhcin theih nading i panpih ding pen tuni-in ah Topa Pasian deih hi cih pen tuni-in ah zong pulak nuam hi hang. Tua leh tua miphakte hong pai in ah kulh kong gei a, kulhcingpa hong gen takte, kulhcingpa'n khuapi sungah gen in a gen tak ciangin ah kumpipa nangawn in, Samaria kumpipa na kiang nangawn hong tung a, hong tun takte mipite in bangmah ta leh hong pai ni ci, pawlkhatte in pai ni ci ziau in, hih san munah bang om hiam cih leh, tua kumpipa in bang ci ngaihsut hiam cih leh, Sitpari ci diam, Samaria, Syria galkapte in pen hong ngianbawlna hi ding hi. Amau pen taikhia, ei pen tua a neihsa lamsate hong ensak a, i lak ciangin ah zial khat hong zial hi kha ding hi ci-in ngaihsutna nei hi ci. Ute naute, leitungah sitpari cih zong om ahi ve. Gal zawh theih nadingin Pasian panpihna hi lo, mihingte ngaihsutna tawh sitpari. Tua pen Mangpau in strategy ci mate. Tua om ahih man, tua khat ahi diam cih lunghianna nei ahih manin, kumpipa in sakol galkap nih samin va en dih vo ci paisak a, a etsak ciangin ah tuate tai vingveng in ah Jordan gun dongah a taikekna teng a et takte lamkim ah, a van teng na kithehthang ahih man, man mah ei ci-in ah hong kileh kik tak ciang Samaria khua sunga om mite in ah tua vante hong la uh a, neihsa lamsa nek le dawn silh le ten hong la uh in ah, nasia takin ah bawngleng tawh, mawtaw tawh, saikah tawh hong la in ah, nasia takin lungdam takin ah kulhpi sung ciah ta uh hi ci. Hong ciah tak ciangin ah tua kulh kongcing pan pen bangci, Pasian in vantung hong a, vantung kongkhak panin vantung khempeuh, Pasian neihsa khempeuh hong khiasuk mah zongin ah, zing ciang peuhmah in, zing ciang tu bang hunin Samaria kulh kongpi ah an nel lawh khat, sekel 1, mangbu ham lawh 2, sekel 1 in kizuak ding cih peuhmah pen ka um kei hi a ci pan kong na cing kha ahih manin, mipite in amah ngaihsun man nawn loin sik a, kumpipa in zong a lu panin sik nelsukin, aman tua an ngah kha lo a, tua Pasian gen om bangin ah amah mite siklupin kulh gei-ah hong si hi ci. Ute naute, tuhun laitakin ah leitungah thu tampi za hi hang. Pasian in zong hun nunung cih bangmah in ah amah um ngiat a, amah bia ngiat a, lungsim takpi tawh amah zong ngiat ding a deih ahi hi. Ute naute, mite in bangbang gen ta se leh, ei Pasian umte pen upna tawh nungta ngiat a, Pasian in bangci, Lai Siangtho in bangci, Pasian deihna bang ka nungta ding hi ci ngiat a, kiptak a nungta ding pen Topa deihna hi ve. A telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Ute naute, tua kulh kongcing pan um lo ahih manin, a up loh tha manin ah, mite siksan in ah, kulh kahlei siksan in amah si hi. Eite zong tuni in ah na up kei leh, tuni in ah Jesu Khazih pen tuni in ah na mawhna hang na si ding pen thu dang hi lo a, na up kei leh na up lohna hang si ding hi ziau ahi ve. Aman hong sepsak khin ta hi. Aman hong sepsak khin ta hi. Sanggam u le naute, tuni in ah online pan hong ente, hong ngai lai dingte, tuni in ah na sihpih ding pen bang hiam cih leh, Jesu Khazih na up kei leh na up loh thaman a si ding hi ta hi teh. Satan in nang bangmah hong cih lo ding hi. Tua ahih manin tuni in ah eite a dingin ah hun nunung sung lut i hih manin, a hun om lai-in i Topa tokhomna in ah, Topa Pasian, tuni in ah ka lungsim ka ngaihsutna khempeuh tawh nang kong bia ding hi, nang kong muang ding hi, nangmah Gumpa hun pong ka sang ding hi ci tuni in ah Jesu khephung zuan ding hi ci-in ah tuni in ah kihansuah nuam hi hang. Tua mah bangin tuni Lai Siangtho sung bang ci, tuni Lai Siangtho sung bang ci, van kinusia a ngah khapa bangin na thuciamna ka lungdam hi a cih bangmah in, Topa Pasian in ah Eden huan panin amah tawh kigamla in hong nusiatsa hi napi hang, aman hong zong kik hi. A tapa Jesu hong sawl in hong zong kik a, leitungah hong paisak in ah, sihna hong thuak in ni thum khit teh hong tho kik a. Tua pen Rom Lai Siangtho lian 9, a neu 25 panin ah bang ci hiam cih leh, Hosea Lai Siangtho sungah, keima mi ahi lote keima mi hi ka ci ding hi. Ka ngaih loh mi in ka ngaih mi hi ka ci ding hi. Note in keima mite na hi kei uh hi, ka hong cihna mun tektek ah a nungta Pa Pasian tate ka hong ci ding hi, ci-in Topa Pasian kamciamna hong pia a. Tuni Jesu Khazih hangin eite nuntakna thak ngah in amah tawh kilawmkhawm theihna ngah hi hang. Tua ahih manin leitungah haksatna, lungkhamna, buaina hong tung mah ta se leh, ute naute, tuni ei a ding bang up ding, muan ding, i Topa Jesu in hong sepsaksate um ding hi hang. Nidangin na sep zawh lohte, tanglai-in i sep zawh lohte, tua thukhamte a thupi lo hi lo hi hang. A thupi penpen tua Jesu Khazih Gumpa Honpa i san ngiat ding leh nisim naisim i nuntakna sungah i Topa amah liansak a, ama deihna bangin Kha Siangtho kimakaihsak a i nuntak nading pen tuni in ah, van kinusia tampi a ngah pa i lungdamna bangin tua thuciamna eite a dingin ah lungdamna lianpi hi cih tuni in ah a thakin kihansuah nuam hi hang. A telsiam ding Topa in mimal khat ciat thupha hong pia kim ciat ta hen.